rubnoj ulici jedne od gradskih opština ništa se značajno nije dešavalo. Bruca, braca, Bruda i Brada su se standardno prebrukavali. Jo, Bruta, ja sam ga izvukao iz noznog prsta. Mene si prepo, Bruda. Šta je? Da nisi prehlađen, el memi? Šta je ba problem, debili, ba pljuno najnormalnije, šta fali, ne kontam ba? Neka te, Bruda, nemoj mi prznit pomahali. Šta ti je? Pa ko da ne znaš da je švrakino cijelo čilimom prostrto. Čilimom prostrta, jer? Šta pričaš ti ba? Pa svi pljuju, bacaju smeće po ulici, jedva sam do koce došao ba. Grad ko deponija izgleda. Brada šprice bacađe stigne, braćna stara istresta stolnjak s prozora, šatro golubove hrani. I for sad glavni problem u ovom gradu što je Bruda hraknu, jel? Dobro ba, Bruda, sve razumijem, ali to ne znači da ti trebaš bit takav. To mi nikako ne priliči tvom karakteru, kontaš? Ti si bolan kulturan momak i lijepo odgojen dečko. Eto bar možeš pokupit za curom kad se posere dok je istrčavaš. Opet mi predavanja držiš, Bruca, gospodara mi, neću više to da slušam. Pa pored svih ljudi koji isto to rade, ti meni našao pričat priče. Pa evo prvi Brada se posere u Elstoru, pa nikom ništa ba. Pa šta ću kad me protjera? Ne mogu trpit kad probije. Ma hajde normala, Bruca, sta se pere s tim glupostima. Ma imaš petljar koje placamo, zato rekonciste opstano kontas. Koga bolan ti plaćaš, bakteriju ona beskorisna? Šta ti znaš šta znači raditi za rad pare, jel? Pa vidi, Bruda, svaki put, na primjer kad kupiš neku čokoladu, ti isplatio porez državi, kontas, a to znači da splatio tog smetljara, so znači da nas može bacit obot od te čokoladice, to ti je ta zatvoreni krug, kontas, Bruda. Stani malo, braca, molim te. Ponovi to sve, ali malo sporije, el memi. Ništa te nisam pofato, izgubio sam se kod svaki put. Neka te, braca, ohani Brada, stante, Bruda. Kakvi papirći od čokoladica, kakvo plaćanje poreza. Pa dokle više ovo upiranje prstom u druge, opravdavajući svoje bijedne postupke. Pa vi bi trebali imat, ako nikakve druge, onda barem ekološke svijest. Kontaž? Aj ba, Bruca, fino sam ti rekao, nemoj me peglat i nemoj mi čupat živce! Na mom si tražio krivce. Možete upatim ja, što